jirpo atum, pi birta lo ho? Mesen lang ke di, pini itum akaprek atomo arjut pon thu longpo, lake kaselet le ale. Lasi pangcheng lonang. Habe pen Longki latum jirpo banghini mepik anlo. Lapen elongvet adim si charli rapet. Lapen latum banghini ko-an charli-et aphi ta voreng avarsai longledetlo. Lasi latum banghini arnisi ke alangtum a-teacher along chedamlo. A-teacher ahem le pen a-teacher abang arjulo. Pine akam ma ke bang. Lasi chethakdunlo. Non malom thangnat avoreng avarsai ta avedet ti sir. Lasi tangkang paramdunji ma pu ti sir lo. Asar abang thakdunlo ko-ansi kenangpo. Lapen alangtum jirpo banghini chethakdunlo. Suri isi nangparamdun noi sir pu. Seta asar abang pulo chiklo jon aphi lote nangchipi phit nangji pu. Lasi latum banghini chethakdunlo chok sir pu. Lapen latum banghini ahem chedambom dhut chipu ponlo. Longki abang pulo eson ba klem iphit nangpo pu. Habe abang ke klemkle sangchet lang neke pusi kachipu. Non ke alangtum achiklo kechoklo. Jirpo banghini ta tangka kachethondamji pusi asar ahem chedamlo. Jirpo banghini aphan ta asar abang arjulo, tangka nangkachethonlo ma pu. Chethakdunlo, o sir nangkachethonlo pu. Habe abang chethakdunlo, seta sir neke nangpilongle lang pu. Asar abang arjulo, kopi chonghoilo pu. Thakdunlo, nephan abang nangchongthuidet sir pusi kachethandunlo. Puthot Longki aphan arjuthulo, nang ke. Longki abang ke tangka chipi longpoklo. Lapen asar abang arjulo, konat pen atangka lo nang ke. Sir, arnisi ne inut sarbura thesere kejor theklong, lasi ne laso athesere namdun lapsi ne arong arong kachojordam atangka lo sir pusi kachethakdunlo. Ako Longki abang asar aphan pulo, sir tangka paramdun thutha nephan pu. Lapen asar abang thakdunlo, pon thu noi pu. Lasi jirpo atum chepaselet nangne pu lahenlo. Jongsi Habe son cheparam rong sang ronglo pote tangka ta chipilonglelo, lapen mo non aphi choram ta choram longledetpo. Lasi selet nangne.